Una know say false prophets, dem full everywhere. Social media, dem full there. You go get somebody wey go come, go talk say him be prophet of God. You go get many followers, many people wey dey work with am. And you go dey call Jesus, you go dey call Holy Spirit. That no mean say him from God o. Test the spirit to see if they are from God, because many false prophets have gone into the world. That's what the Bible says. So there are many false prophets on social media. They have many followers, thousands of followers. Many people, you know, going to their channels on YouTube. Many people listening to them. Many people liking their channels. And yeah, it's amazing how people follow people, especially follow the wrong people. So the thing wey I wan talk be say, the man dey call Jesus, e dey call Holy Spirit, e no mean say him from God o. You go still test to see if him from God, because it could be false, but it will be sounding and appearing like genuine. Somebody dey say, "Ah, how I go take know if na from God, abi from devil?" No, you go know now. If you are a truly, properly born again child of God, the Spirit of God dwells inside of you. He will connect with your spirit man to let you know whether this man or this woman is from God or from the devil. You just have to be discerning, be vigilant, be alert in prayer, in studying, meditation, and everything. God will tell you. So we have to test the spirits whether they are from God or whether they are of God. We can't just be following people for many years and all of a sudden, oh my God, this person wey I dey follow no be true man of God. You no want that. And by the time you come check am out, come realize say, oh, you have gone the wrong path. E don too late. Your divine destiny has been delayed. You find out that you have been deceived. We have to follow God and stay with Him by His Holy Spirit. Let Him help us. Let Him direct us. Let Him divinely direct us in the path that we should go. We have to test the spirits on social media or outside social media to see if they are of God, so that we do not walk into dangerous places that will destroy or disturb our divine destiny. We have to test the spirit. You go test am. Carry your Bible, read, pray. No be everybody go dey follow for social media. No be everybody go dey follow. No be everybody go dey go in church. If person go say, "Oh, come, oh, him leg dey pain me. Oh, come, come, e get one prophet wey I sabi." By the time you go there, he follow you enter there. Before you know it, he don initiate you for dream, enter bad places. You no go do that one now. You go follow the leading of the Spirit of God, who will tell you if this man of God is true or is false. That's what you will do, so that you no go spoil things for your life. No follow because, "Oh, I want miracle, I want money, I want fame, I want power, I want," look, all those places, things are good, but they are dangerous places. You step into, you cross the line, you don gonna. You are a goner. That no go be our portion, no, this 2024. Make we follow the proven men of God, okay? Follow proven men of God, so that we no go enter into bad places. Our divine destiny wey God plan for us, na we go enter inside. All the blessing wey God don plan for us, we go receive am in Jesus' name. E be like say some of una still never subscribe, una never like my channel, una never share, una never comment. I dey see una dey watch me now, but una no dey gree subscribe. Now, wetin na? Wetin happen? Wetin happen? Make I look everywhere for the screen. Wetin happen? I beg my friends, make una like my channel, subscribe to my channel, share, comment, and then Before you go, please click on the notification bell and give me thumbs up. Thumbs up. Click that button. Every single one of una wey don like my channel, wey don subscribe, I thank una. This 2024, only blessing, blessing, blessing na im go dey follow una. And I know say e get some people there wey dey watch me, wey no even gree. Dem dey watch me, dey enjoy all the story wey I dey blow. Abeg, make you subscribe to my channel, okay? God go bless you. Bye.